традиции, годность, природы, натуру, костюм свой. Костюм? Это значит оденье? Костюм, але той, что дае нам натхнение. Построю костюма людей вызначать и спадщину продков навек заховать. Где в строгости и стиглости декору червоной кветкой в белом поле расцвете. Калинкинський строй до вашої уваги. Самий мальовничий з усіх варіантів. Кавняри, брижи, заслужили повагу. Вишивка, обор, заміняють брильянти. На сцені Турло-Мазирський строй. Його завалю, звичайно, на свято. Створяє одразу приємний настрой. Вишита кветок, прихожих багато. Нам особисто родный строй, бухарский дородный, строго выточенное оздобление, разгустальность форму уже младшим и мужчинским оденьем. Пусть прихожусь, коллекция на сцене. А если коллекция, то значит быть проекту. Здається мне, для знакомых проекту костюма наших будет маловато. Тем больше, коли у нас было такое, как мы себе шукали просто шлях. Та ти за справу. Тема для проекту відовочна. Белорусский народный костюм. Тем больше, коли проект попереднішав кропотливые образы по доследованию и выпушению особливостей технологий пошиву и оздобления составных часток народного строю. Творчего воссоздания характерных рисов народных строев у сучасных стилизованных костюмах. Знакомство с историей белорусского традиционного костюма, улучшение и обновление народных строев. Творче пересенсування отриманих відео і уміннів при виробі стилізованих сценічних костюмів і їх використанні у сучасному житті. У гэтым выпадку проект не может быть непоспяховым. Дороженькие мои, вы сами так и не зауважая вызначили объект, предмет и гипотезу проекта. И что вы там сказали про стилизованный костюм? Теперь делать мета. Бачу мету. Не бачу пирожкот. Проект «Белорусский костюм» от культуров до сучасности. И мы починаем. Патрэбна адзначыць, што да гэтага выніку была праведзена вялікая папярэдняя праца. Увага на экран!
засмучаться і плакаться на узрыв. Звярніцеся да майстра, наставника свайго, падасць ідэю, вопыт, і будзе вам добро. Зразумела. Патрэбна выкарыстоўваць веды і ўменні, што вы атрымалі пры рабоце над традыцыйнымі строямі. Але традыцыя не догма для паўтарэння, а толькі адпраўная кропка для мастацкіх эксперыментаў у тэкстылі. Вось так, мае ягадкі. Ягодки, журавины, брусницы. Вось вам і натхненне. Наперад! Хамоня с ветром и шумять, над озером лесным осины, холодным полымем горать, на белом моху журавины. На равине скачут шустрые синицы, по дождем намокли клены и дубы, налились соком спелые брусницы, и коля дороги выросли грибы. І вось яно ў касцюмах, ранейшае, сучаснае. А як яго на сцэне прыгожа прымяніць? Бяром народный гумор, ідею КВЗ, стендапу. Ты там ніхто не робить. Мы рызыкнём, як будзе, як гаварылі быць, альбо не быць. Нічого собі у себе вуха, напевно, осла позичила. Так, паненка, я хоч розум ви себе забрали, а мне тільки вуха і зосталося. А ти помила рибу перед тим, як поставити її варить? А на что? Я на что всюду в воде бывает. Ні, я вже не розумію, яка з нас дурная, як ці ти? Думаю, панечка не тримала б у себе дурной. Ганна, ти тут? Тут паночку. А що робиш? Нічого. А ти, Мариля, де? Допомагаю Ганні. А ти що робиш? Нічого. Ну, добре, як скончите, подасте мені боти. Ну, конечно, не Купаловский театр, але з такими костюмами у нас усё напереди. Так що потрібно для поспіхового проекту? Жадание, творчесть, веры и настрой. І майстер-педагог своєю роботою фонтаном. Как все идеи объединять в проекте смог. І діти, навученці, відкриті для нових ведаў, зацікавленыя, шчырыя, з вялікім жаданнем тварыць і ствараць. І навогул берагчы сваю спадчыну. Гэта адзіная рыса беларускага народа. Проект «Белорусский костюм от бытовок до сучасности». Моя родина, мой народ и люди мудростью богатые, бо заховали свой порог, традиции в веках собраты. Ті у кожному кольорі природная стихія, із рисочок орнаменту складався сенс життя, де навіть у костюмі надія, пам'ять, мрія, життєвий опит поколінням набуття.